Fékk SMS frá Sigri og það gerst í marga mánuði. Sem hún talaði um að ég væri búin að brjóta allan trúna og annað og hún vissi það sjálfa því ég var búin að bera þau rök fyrir hana fyrir löngu síðan að það væri engin trúna eða þetta kæmi að eða grunnsendur vöknum kemur fyrst þetta ofbeldi gegn börnum eða unglingum þá ber að brjóta trúna þannig að ef þið grunar að einhver ástunni þinn eða einhver hafi verið beittur eða þá ber þeir að kanna það og gera eitthvað í því þá ekki bara þegja að þið það óþægilegt fyrir einhvern að heyra það að okkur ef þetta væri algjörlega fárlegt þá væri þetta ekki óþægilegt fyrir neitt ef þetta væri ekki ætti ekki við rauk að stíðast það myndi allir bara að því að ég ekki líka sé það að þetta eru mína kenningar og líka með Stefáni og pappa og þannig að það og það ástæðan fyrir því að pappir að láta svo núna að ég á eftir að tala það ég veit ekki hvað það var ég veit að allan að fekk sýstinu til að ráða þá með allar gömurinn og geðdel og ég veit að það ekki er sko, bróðum tók þátt í og hann hefði alltaf líka upplifað þetta með pappa eins og ég Real Betis og vinna Antonio Sanabria sko, ég var með einu Real Betis og Denilson var í hann var upp á því að mér þessi hljum portaði dag með allt sem við vitum vitleysa að við erum skorts á tengslum við síðan nánustu sem að fólk leitir að og allt sem að kom fram í þessu myndbandi rökrétt og þeir sem vilja ekki kaupa þetta eru þeir sem vilja bara halda áfram að breiða töflur og kenna einhverjum öðrum mun þannig að það